Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bojo, bebujuan kuwi hal sing sakral. Ora mung golek enak, kepenak turun gawe anak. Karena nek wong bojo ki bener-bener sakral. Nek cara wong Jawa ne, bojo ki dijenengi garwa. Sigarane nyawa. Dadi nek dhewek arep bojo, dhewek kudu kenal karo nyawane dhewek dhisik. Dhewek wis bisa ketemu karo nyawane dhewek dhisik. Iki sejati lho ya. Kesejatian. Karena jodoh yang sejati itu adalah cerminan diri kita sendiri. Jodoh sejati itu adalah cerminan diri kita sendiri. Nek jodoh secara rogo kayak sih jodoh sementara sing suatu saat bisa pisah, tapi jodoh sejati itu adalah cerminan diri kita sendiri. Dan jodoh gue bojo itu hal yang sangat sakral. Nek bojo mung sekedar golek enak kepenak turun gawe anak, manuk yo bisa. Manuk bisa enak kepenak dadi anak manuk bisa. Manuk yang nafkayanake, manuk yang rawat anake, manuk yang didik anake, diwarai, diloloi, hari diwarai mabur. Jadi bebujuan gue ini sangat-sangat sakral. Karena bebujuan gue ayat Gusti Allah sing kudu diwaca juga. Karena semua yang ada di alam semesta ini, bahkan diri kita itu adalah ayatnya Allah yang harus kita baca. Belajar untuk membaca ayat Allah. Ayat yang tersirat, ayat kauniyah. Karena ayat di Gusti Allah kuwi ana loro. Ayat kauliyah karo ayat kauniyah. Ayat kauliyah Al-Qur'anul Karim. Nek ayat kauniyah Al-Qur'anul Qadim. Ayat tanpa dinulis iso diwaca. Kita belajar untuk membaca ayat-ayat Allah yang tanpa tertulis. Caranya kepriye? Kita harus tafakur, merenung ke dalam diri. Karena ayat Gusti Allah ki ono sing nang jero dodo. Ayat sejatine Gusti Allah ki nang jero dodo. Sing tanpa ditulis bisa diwaca. Seperti kebojoan itu hakikatnya adalah untuk supaya dibaca. Maksudnya bojo ki apa sih? Hakikatnya bojo ki apa sih? Hakikatnya di bojo papat ki apa? Karena bojo papat, kita mempunyai istri 4 itu pun perumpamaan. Hakikat lho. Secara umum bojo papat yo kita duwe bojo papat, wadone papat. Kita dhewek wadone 1, 2, 3, 4 itu secara umum. Kita dalemi lagi. Masih yo umum tapi menan khusus. Bojo papat. Sebenarnya bojo papat itu ono nang wong wadon 1. Istri kita harus dijadikan 4 sifat dalam satu istri. Yo keturunane men dadi wong apik, yo ayune kita kudu didik, mempercantik dohir dan batinnya istri kita. Solehai kita kudu didik. Ibaratnya bojone hurung apik, kita didik men dadi apik. Kowe arek iki umume khusus. Nah, nek mlebu diri, kita kudu menyatu atau mlebune nek arek diri ki nafsu papat. Karena menungso kowe duwe nafsu. Nafsune kese liar. Amarah, subiyah, lawama, mutmainah. Kita bojo. Lah hakikate bojo apa sih? Hakikate bojo adalah menundukkan.
Karena secara arti atau secara hukum sing jenenge wong wadon iku kudu manut paring wong lanang. Kudu manut paring wong lanang lah nek wis mlebu paring diri nafsu papat ki kudu manut paring sukma sejati kita. Lanang iki sukma sejati kita ibaratnya atau perumpamaane wadone iki amarah, sufia, lawamah, mutmainnah diumpamakno kaya wong wadon. Lah nek wong wadon durung dibojo ya kan urung manut. Tapi nek wis dibojo wis bisa manunggal, wis bisa menyatu. Bakal nafsu papat iki bisa manut karo sukma sejati kita. Maksudnya manut kepriwe? Yo amarah sing mau emosian. Nah, berhubung wis bojo dalam diri, bojoan dalam diri, maka amarah pun akan manut kepada sukma sejati. Sufia, lawamah, mutmainnah akan manut. Sing mau kepenginan terus manut, ayo kemudian daripada kepengin dunia krono, ayo kita kepengin menembah haring Gusti Allah, diajak kabeh menuju haring Gusti Allah. Jadi maksudnya bojo papat secara hakikat itu adalah menyatukan nafsu-nafsu dalam diri kita sendiri. Dikuwe didalemi. Jadi ojo mung sekedar dipangan mentah. Nek mung sekedar dipangan mentah, bojo papat, engko kita bojo karo wong papat. Padahal hakikatnya bukan seperti itu. Karena apapun yang bersyariat itu pasti ada hakikatnya, dan yang berhakikat pasti ada syariatnya. Jadi kita kupas dulu kulitnya, kita pahami, kita renungkan, maka kita akan tahu isinya. Jadi sing dimaksud bojo papat kuwi adalah mempersatukan, mengendalikan nafsu-nafsu dalam diri. Ya kuwi mau nafsu amarah, sufia, lawamah, mutmainnah. Kita satukan untuk menuju kepada Allah Ta'ala, untuk balik aring Gusti Allah, mengibadah Gusti Allah. Karena sing jenenge nafsu ke dia, nafsu kepengin urusannya sing dunia krono, pangkat, jabatan, kepengen alam dan lain-lain. Lah dibuju nang atau disatukan nang sukma sejati. Lah nek wis sah atau bisa mempersatukan, maka akan menjadi indah. Kita mempunyai istri 4 dalam diri. Kuwi hakikate. Nah, nek wis paham sing bojo papat, yo munggah maning aring bojo sing garek duwe dididik men duweni sifat papat. Karena golek bojo kan syaratnya papat. Yo ki mau keturunane soleh, apik, bane ayune, sugihe. Lah kita didik bojo sing wis ono. Kita didik sing atine urung sugih. Kita didik men atine sugih. Sing atine urung ayu, kita didik bojo kita men atine ayu. Jadi sebenarnya hanya bertingkat-tingkat pemahaman dan sudut pandang. Dan sejatinya yo balik aring jero awake dhewe masing-masing. Karena semua yang ada di alam semesta ini itu adalah ayat Allah, ayat yang tanpa ditulis, iso diwaca, ayat kauniyah. Jadi mari kita belajar untuk membaca ayat-ayat Allah yang ada di alam semesta ini dan yang ada di dalam diri kita sendiri. Kita pelajari, kita tafakuri, kita renungkan, dan semoga kita dapat hidayah oleh Allah, diberi kemampuan atau diberi sedikit untuk bisa membaca ayat-ayat Allah yang ada di alam semesta ini. Ayat Allah itu sangat luas. Bahkan jika lautan dijadikan tinta dan ditambah lagi 7 samudra, kurang menulis ayat-ayat Gusti Allah.
karena ayat Gusti Allah sing tersirat buang akai. Kita membaca diri kita terus, aduh ya Allah kamu rampung, dan bahkan bakal rampung karena begitu banyaknya ayat Allah. Jadi apapun yang ada syariatnya itu pasti ada hakikatnya. Kita kupas, syariat dan hakikat harus jalan bareng, ora oleh terpisah. Nek syariat karo hakikat ibaratnya nek dipisah kaya sikil kiri karo sikil kanan. Nek sing siji ora dienggo mlakune dengklang. Jadi luru-lurune syariat dan hakikat kudu jalan bareng, karena itu adalah satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Seperti bojo papat kaya mau, secara syariat bojo wong lanang siji wadone papat, tapi secara hakikat ya dalam diri kita sendiri kita mempersatukan nafsu dalam diri kita sendiri, men nafsune tunduk. Karena wong wadon nek wis bojo kowe kudu patuh takdim maring wong lanang. Lah nek dhewek wis bisa njodhok atau mempersatukan nafsu dalam diri, nafsu papat memang, bahkan nafsu papat kowe manut takdim maring sukma sejati uripe bakal ngibadahi Gusti Allah. Ngopo-ngopone kabeh nggo Gusti Allah, kerjane nggo Gusti Allah, aktivitas Gusti Allah, ambekane nggo Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mayahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya ibadahku, sholatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya untuk Allah. Jadi lurus. Mari kita kembalikan tujuan atau niat hati kita hanya untuk Allah. Belajar dan terus belajar. Yang aku pilih belajar terus. Justru malah semakin belajar itu semakin merasa bodoh, bukan menjadi bodoh. Karena kita mempelajari 1 ditambah 1 sudah bisa sama dengan 2. Ternyata masih ada 3 ditambah 4 sama dengan berapa terus. Jadi kita selama hidup itu sebenarnya adalah selalu belajar. Jika kita belajar dan kita merasa pintar itu keliru. Karena semakin kita belajar mempelajari ilmu Allah, ayat-ayat Allah, maka kita akan semakin merasa bodoh. Karena begitu banyak ayat-ayat Allah yang belum kita pelajari.